man kerina Moria GBKP kekelengen kami i japa pe kita ringan i bas paksa enda. Salam mejuah-juah man bandu. Salam damai sejahtera, salam keleng ate man kerina Moria GBKP si tetap ertedeh ate mempersiapkan diri untuk mengikuti PA Moria kita pada minggu ini. Kekelengen kami Moria kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. Ertoto kita. Ajar kami, Tuhan, memahami penyertaanNdu i bas geluh kami. Pengasup kal kami lako banci tetap enda setia, ertedeh ate guna ngaloken Kata Dibata si memimpin hidup kami sepanjang perjalanen i bas Kam berekensa nandangi kegeluhen kami kerina. Pesikap kami, Tuhan, bereken kesempaten enda mehuli ipakeken kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Moria kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Erpalasken Kitab Keluaren pasal 16, ayat 16 sampai dengan ayat 21. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Enggo iperentahken Tuhan maka sekalak-sekalak kam pepulungsa asa iperlukenndu, 2 liter man tep-tep anggota keluargandu. Minter ilakoken kalak Israel bage, deba ipepulungna lebih 2 liter, deba kurang. Kenca isukati kalak e, kalak si lebih ipepulungna la ia kelebihen, janah kalak si kurang ipepulungna la ia kekurangen. Asa perluna saja ngenca terpepulungsa sekalak-sekalak. Nina Musa man kalak e, "La ise pe banci munikenca seh pepagi." Tapi lit deba si la megiken kata Musa, e maka isimpanna deba. Pepagina enggo berngan janah seh kal bauna. E maka merawa Musa man kalak ndai. Tep-tep erpagi-pagi sekalak-sekalak mpepulung asa si iperlukenna, janah kenca enggo las matawari, asa kai si tading e i babo taneh kerina melengas. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta, alu tema si ipeseh man banta e me kap, Sue ras Sukatenna. Syalom Moria, apa kabar? Tentu kabar baik dan luar biasa di dalam Tuhan. Damai sejahtera Tuhan si erbanca kita tetap ertedeh ate i bas membenahi diri kita, lako banci ersikap kita, PA Morianta sekalenda, la terjeng kita ngenca ersikap, si persingeti temanta, si iahken temanta, bage ka pe i bas ngaturken dahinta kerinana, si pesikap gelah ula kita langlang i bas kita ngikuti PA Morianta. Tentu Moria bijak, Moria hebat, Moria tangguh, enggo lakokenna bage kerina. Minggu enda ngerana kita soal sue ras sukatenna, sue ras ukurenna. Enda kerina la banci lang terletak i bas kai kin, ukuren kai kin enda si menjadi sukat-sukat i bas kita makeken ukurenna e pas ataupun tepat. Sada contoh ikataken kami, adi kita make baju, kalau baju itu kekecilan ataupun kegedean, pasti nggak akan pas, nggak enak untuk dipandang, nggak elok untuk dilihat, me bage ia. Bage ka pe adina kita make sandal ataupun sepatu, kalau kekecilan atau kegedean, pasti nggak nyaman untuk dipakai. Kerina e lit sukatenna, kerina e lit ukurenna, sesuai dengan kebutuhan kita. Pakailah gelah kita pe senang makekenca, enak untuk dipandang, dan lain sebagainya. Itu contoh. Bage ka pe contoh si peduaken. Adi kita man, man e dehndu, besurusa pe lo sikap. E maka melala kalak katakenna gula mehen. Ntah pe tehndu nge gula mehen kai, kekenyangan. Kalau kita kekenyangan pasti nggak nyaman hidup kita. Pedemken pe labo sikap, erdalin-dalin pe lo sikap, ku ja pe la piah, enggo sedak. Erkesah pe enggo siakap payah, e bagem kira-kira. Tapi megati Moria, kita Moria enda, kita selalu lapar mata gitu loh. Uga kin lapar mata e, kai si idah, mis kita semangat, terlalu bernafsu untuk memilikinya. Contoh, makanan. Megati si la terkontrol, e me kap makanan. Adi kita makan secara prasmanan, itu bebas kita mengambil makanan sebanyak-banyaknya. Kebebasan. Tapi kita meteh banta. Kita meteh ukuran ataupun sukat-sukat yang cocok dengan badan kita. Apalagi genduari, mbiar kalak melala man. Apalagi genduari, mbiar kal kalak enda terlalu banyak makan yang manis, makan yang enak. Kerina kita enggo menghindari makanan yang enak zaman enda, me bage. Erkiteken kai? Melala kalak mbiar enda terlalu berat badan ataupun terlalu memiliki LD bahagia nina kin. Tapi itu hanya sebagai gambaran, labo enda body shaming saya berbicara di situ, tidak. Tapi adi sinen enda kerina penting untuk kenyamanan, kesehatan, dan kesejahteraan hidup kita. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, masuk kita ku bas pengajaren si ibereken arah Kata Dibata gelahna kita pe terkendali hidup kita dan nyaman hidup kita. Apalagi Tuhan yang memimpin dan memerintahkan segala sesuatu yang boleh kita lakukan. Perikopta enda satu hal yang diingatkan di sini. Pemeliharaan Tuhan terhadap orang Israel. Kenca enda enggo ndarat bangsa enda i taneh Mesir nari, Tuhan berjanji, "Aku si mimpin kam." I bas Dibata mimpin bangsa Israel menuju tanah perpadanan, Dia pakai para pemimpin untuk memimpin bangsa ini. Salah sadana Musa. Kerina kai si harus ilakoken bangsa enda dalam perintah Tuhan. Kerina enda perjalanan kebutuhan apa yang mereka butuhkan berasal dari Tuhan, termasuk makanan. Perjalanan i padang gurun tentu labo enda enak. Perjalanan dalam pimpinan Tuhan bertolak belakang dengan keinginan manusia. Itu sama dengan Yesaya pasal 55. Rancanganku bukan rancanganmu. Rancangan Tuhan selalu mendatangkan damai sejahtera, tapi rancangan manusia belum tentu mendatangkan damai sejahtera. Tapi rancangan Tuhan bagi kehidupan kita pasti mendatangkan damai sejahtera. I bas kepemimpinan Tuhan erkelangken Musa, salah sadana si iangkatken topikta enda, ada perentah Tuhan man sekalak-sekalak e mekapen kai si ipepulung i jenda, termasuk atas kebutuhan pangan, e mekap la banci lang peraturen si ibereken Dibata e mekap sekalak-sekalak muat 2 liter untuk satu keluarga. Tuhan tahu loh ukuran yang kita butuhkan. Ula lebih, ula kurang buat, nina Tuhan. Itu perintah Tuhan erkelangken Musa. Tapi kai si terjadi? Manusia si iperintahken Dibata e megati enda lapar mata dan lapar keinginan. Enggo pe ikataken 2 liter, lit kang deba mbuatsa lebih, lit kang la kabo seh 2 liter pe buatna. Tapi dua-duana enda gambaren nuduhkensa cukup. Si lebih ndai pe buatna, kai si terjadi? La keri panna, bunikenna, pagi nen enggo mbau dingen berngan. Kai artina e? Lit nge deba jelma bage. Labo panna, tapi kai idahna simpan kerinana, e maka kamar e pe enggo mbau, berngan pangan e. Apa artinya itu dilakukan? Kita berhikmat terhadap apa yang perlu kita makan. Adi akap kin pe buniken ngeksa jam 3 karaben pe kari enggo mbau, nggak usahlah. Makan aja sesuai dengan kebutuhenta. Enda lang man kita dan seh ku pagita pe si pesikap arah kai si lit e, apalagi kak dulang galar. Ia si pekeri-kerina tas herga meherga e pe isi bas makanan-makanan yang busuk yang bisa merusak tas kita. E megati terjadi bas kehidupan Moria. Tapi saat ini lanai bo lit Moria bage ari. Bawa tas juga kecil, karena tas itu mahal, e maka labo isi dengan makanan-makanan yang bisa busuk dan bau. Me bage dage kerina Moria pasti. Moria sudah dicerahkan, Moria sudah ipelimbarui kegeluhenna. Tapi kata enda ipersingeti gelah kita kerina radu ras melihat bagaimana cara Tuhan bekerja ras memimpin hidup kita. Ula sura-suranta saja si ban. Kalak si la megiken kata Dibata e, adi sinen kari kitab Keluaren enda kerina, deba kai, erkiteken enggo besursa rangap, lit deba maten jelma e. Kitab Keluaren adi sioge kari terus bagaimana bangsa ini dipimpin oleh Tuhan. Enggo pe kataken buat saja asa cukupna, erbuni-buni deba. Bage ia. Tapi kita arah kata enda ibabai e maka sue ras sukatenna, sue ras takaran hidup kita. Apalagi takaran itu Tuhan sudah menetapkan bagi kita. E saja dalani. Termasuk i bas ngayak-ngayak ras nikapken kai keperlunta. Kerina kita nggeluh, takaran berkat Tuhan itu sudah disediakan bagi kita. Jangan lebihi daripada apa yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Adi si lebihi em terjadi, La kita damai sejahtera, sakit lah, ras si debanna melala si nanggel. Sebab kai? Hidup yang simpel yang sudah Tuhan ajarkan bagi kita, kita buat jadi ribet bage ia. Erkiteken kita keluar dari jalur pimpinan Tuhan. Bangsa Israel enda pe kai si itekanken nandangi bangsa enda tentang pemeliharaan Tuhan e situhuna. Bangsa enda waktu di Mesir mereka jadi budak, tapi Tuhan tidak mau hidup kita jadi budak duniawi. Kita mau dibebaskan, kita mau diperbaharui. Cara Tuhan memperbaharui kita adalah beri diri kita dipimpin oleh Tuhan. Mensyukuri terhadap apa yang kita miliki itu penting. Salah satu kunci kebahagiaan adalah kalau kita mampu bersyukur. Adi la kita mampu bersyukur, bas si lit e pe siakap lalap kurang, e erbahanca labo tabeh pertunduhta. La nyaman hidup kita, nggak akan kita peroleh ketenangan. Tapi kunci kebahagiaan yang utama mampu mensyukuri terhadap apa yang kita miliki, terhadap apa yang terjadi bagi hidup kita. Kita mampu bersyukur kepada Tuhan. Itu sumber kekuatan dan kebahagiaan yang Tuhan berikan bagi kita. E maka Moria, i bas kita ngikuti PA Morianta bas minggu enda, tandana kita memahami tentang sukat-sukat kegeluhen, aturan kehidupan. Tentu untuk memaknai apa yang sudah Tuhan berikan bagi kita, kita Moria harusnya bijak, harus kreatif, harus mampu mengelola kehidupan rumah tangga kita, mampu mengelola keuangan rumah tangga kita, gelah ula kebablasan, ula lebih besar pasak daripada tiang. Tapi kerina enda stabil dan seimbang erkiteken Moria itu bijak di dalam Tuhan. Mereka berhikmat di dalam Tuhan. E maka alu kata enda me, man kerina Moria GBKP, selagi Tuhan menjadi pemimpin dalam hidup kita, ikutilah aturannya itu. Kita tidak pernah kekurangan dan kita tidak berkelebihan, tapi cukup dalam pemberian Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit studi kasus. Tentu enda kari banci ogendu, tapi lit jenda penungkunen i bas studi kasus enda. Kai akapndu si erbanca anak e jajan atena lalap? Kuakap kita si enggo lit anakta pernah kita bertemu dengan hal yang demikian. Masa kecil mereka, apalagi ini tinggal di kampung kita, me bage adina lit kerja-kerja melala perbinaga. Beda juga kita yang tinggal di kota-kota besar, mungkin hal enda la terjadi. Adi bas kuta-kuta, adi lit kenca kerja-kerja, melala perbinaga, mis dudurkenna binaga nai ku anakta e. Adi la kin kapndu lit sen si baba, la kita pang pe ndai ilakon e. Sebab kai? Lebih besar uang jajan asangken les pertamata. Jadi guna ngatasi si e, siidah anak-anakta kai si terjadi adi la tukur ngandungkenna, mela ka kita adi ikuti la terikut-ikut me bage. Jadi lit penungkunen pertama i jenda, kai akapndu si erbanca anak e jajan atena lalap, erkiteken adi anak e la besur, tentu kai pe merhat nge ia. E makana besuri ia dengan kreatifta enda, lako banci erbahan makanan-makanan enda bas keluarganta dengan kreatif, banci sinen uga carana tutorial erbahan makanan enak, itu di YouTube banyak sekali mengajar kita. E ka keuntungan era digitalisasi enda. Kai pe la sieteh lit enda mbah Google ngajari kita, bage me kira-kira. Jadi, Moria si kreatif enda menyiapkan makanan-makanan untuk anak-anakna, seh maka adi enggo besur anak e dahndu, lo ia nari merhat enda jajan. Si peduaken, makanan yang dia lihat di luar itu enggo leben si ban rumah bage ia. Jadi nggak asing bagi mereka. E salah sada contoh. E maka penungkunen nomor dua. Kai nge si harus ibahan pernanden e segelah anakna banci terkontrol jajanna? Salah sada lebe menekanken pendidikan makanan yang sehat. Makanan yang sehat e tentu diperkenalkan dalam rumah tangga kita. Sebab jajan-jajanan di luar ah banci saja labo cocok untuk kesehatenta. Tapi enda kerina perlu ididik, iedukasi anak-anakta, alu mereken makanan dan menu yang sehat di dalam keluarga kita. Dengan cara itu kita sudah mendidik mereka dengan menu dan makanan yang sehat. Seh maka adi di luar ah pe jajanan lanai ia tertarik, bage me kira-kira. Jadi Moria, kerina enda intinya adalah selain kita menanamkan hidup sehat bagi keluarga kita, ekonomita pe terkontrol. Kita bisa mengelola keuangan keluarga kita sue ras si lit bas kita kerinana. Jadi kata enda sebagai tare-tare bintang ngenca, tapi untuk melengkapi, untuk bisa dipraktekkan, kuakap enggo leben praktekken kita selaku Moria. Tapi ingat, bahan PA Morianta enda gambaran kehidupan yang dipelihara oleh Tuhan. Orang yang mau mendengarkan perintah Tuhan akan cukup. Tapi kalak si memberontak, kalak si la ngikutken kai si perintahken Tuhan, tidak akan pernah merasa cukup dan hidupnya tidak membawa ketenangan dan kedamaian. Hidup di dalam Tuhan membawa kita bahagia dan tenang dan terjamin keselamatan kita. Selamat mengikuti PA Moria, tetap semangat Moria, selalu tunjukkan kreasi yang terbaik, apalagi itu adalah untuk kita persembahkan demi kebaikan keluarga kita dan memuliakan nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajar kami tetap, Tuhan, memahami sada hal penyertaanNdu man kami. PA Moria GBKP minggu enda, erbahanca kami semakin kreatif, semakin mengandalkan pimpinan Tuhan si erbahanca kami bebas dan selamat sampai kepada tujuan hidup yang kekal. Enda me pertoton pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.